Wi, ou ti kav zis dir mwa kiler exakteman inn ariv sa ka la? Se mo vwazinn, se mo asiz akote. Li dir mwa, 3 er mwin 15, li telefonn mwa, 3 er mwin 15 gramatin. Li dir mwa, ena enn dife kot twa, sek enn kou. Parski mo krwar li pa'nn sot deor, li, ziska kot li, mo krwar li al lor lekleraz la, li trouv tro, mo telefone, mo sorti, mo trouv mo vann pe pran dife. Mo pran lans, parski gras a ler la, gagn delo presion, mo pran lans, mo koumans tegn dife la, anmemtan mo telefonn lapolis. Lapolis inn vini, okontrer lapolis la pe dir, "Ah, bizin enn lesansier, sa, parski konbien tan mo roul sa vann la, zame gagn sa bann problem la." Apre mo bann vann bien antreteni. Parski mwa, mo pa fer neglizans mo bann kote transpor. Mo dizinn la trwa vann antou, plis de loto. Me sa vann la, inn gagn 2 mwa, mo pa ti pe servi li. Akoz so lasirans deklarasion inn fini, e avan mo ti al zis car wash. Avan mo ti servi li, la, kan mo aste lot vann, mo zis al car wash li. Swa Karo Kann, avan mo al Karo Legim. Pa tro lwin, pre mem. Me parfwa bizin sarye laparey, sarye drom, sarye delo. Mo ti pran, mo ti ale. Mo ti rann mwa servis, se vann la. Me akoz ki mo trouve mo pa servi li, mo ti ena lintansion aste enn goods vehicle. Mo pa kone masinn ki mo aste la, ki kalite leta li pou ete. Mo pa ti aste enn masinn tro nef, parski pa karo sa. Me mo lintansion, mo pou bizin servi pies, plito mo tou gard li. Me 2 mwa, res koumsa mem, pa servi ditou. Me selman, so leta ti bon. Si ninport kan mo met amars, ti pou pran. Pran amars, parski mo, parfwa mo ti deplase, mo ena makadam Roxane, mo ti bizin tire. E sa, kan mo perdi li, mo pa kapav dir se pa enn akt kriminel, me pou pran dife par limem, mo pa dir inposib, me bien, bien difisil. Se koumsa, konbien masinn ti kapav pran dife? Mo deza roul masinn pli vie ki sa, pa gagn bann problem la. Me eski ou ti ena kit enmite ek kikenn isi? Non, mo ena enn komers. Parfwa ena dimoun mo gagn zot inn kok enn ti zafer, me sa, zame mo met enn, mem al stasion, zame pou trouve mo met enn dimoun, sipa mo met enn lantre kont kikenn. Parski sa arive, ha, mo ena enn, parski enn ti lib servis. Dimoun la normal, li pou rantre, parfwa li kapav gagn tantasion, pran enn zafer. Sa, me akoz pa sa, san deklarasion, mo dir mo pou raporte isi, an retour, pa pou gagn nanye. Me yer mo ti ale, sa, samdi ti ariv sa. Wi. La mo ti ale yer, la bann lapolis, sa bann lapolis ki ti vinn sur le lieu la, plito revinn get zot mem pou donn lanket. Me zot pa ti travay yer. Zordi mo pou ale la. Non, pou mo dout kikenn dan lantouraz la, inpe difisil, parski tou korek ar mwa. Plis ena enn garson travay ar mwa, 7 an. Li res kot mwa ziska tar, li. 1 er, 2 er dimatin, li res dan vann mem. Parski akoz li servi mo wifi. E so, enn zenes sa. Sa, li abitie sorti, kan pena lekol, so lavey, fer mwa samdi, dimans, so wikenn, me kan pena lekol, li sot la ziska tar. Parfwa 3 er dimatin, 2 er dimatin. Me sa zour la, ti ale 1 er 20. Me mo panse dife la, bann la bizin met sa enn, apepre enn 2 er par la. Parski vann la, so tank ti plin. Toultan diesel res plin ladan. Mem mo aret roul li, mo pa devid tank la, li res plin, mem ar diesel. Me 45 minit, boukou sa. Parski ti ena mo bann pel, pel delo, bann pel vid, drom vid, tou sa ti ena ladan. Tou plastik. Vedir tou bann zafer ki pran dife vit. Me sa ler kan sa dife la inn pran ou, kot ou ti ete? Mo, mo pe dormi la. Se ou bann vwazin ki'nn alert ou? Parski mwa, mo leve toulezour 3 er edmi. Apre, mo komers la, mo koumanse 4 er 10, mo ouver. Akoz sirtou, mo bizin, mwa, mo fini poste bann, mo poste bann zafer letan. Mo analize, pran letan. Depi mo poste, fini ariv 5 er edmi, 6 er. E plis mo bann dipin, bann klian fini koumans vinn boner. Akoz sa, mo al dormi boner. 10 er, mo fini dormi. Me eski ou ena kiksoz pou dir konsernan sa ka ki'nn arive kot ou la? Wi. Mo, enn kote, mo per osi. Parski la, zot met, bon, mo pa dir 100 poursan, se pa dimoun ki met dife. Me si arive vremem dimoun met dife dan enn vie vann, dime zot met dife dan enn lot vann. Me normalman, mo pa pou kone mwa, parski sa ler la mo dormi. Omwin si kikenn, normal fami, vwazin, sipa mo frer, mo frer res akote. Omwin mo frer pou telefonn mwa, me sa inn tro tar. Parski mo deza ena de vann plis trwa vann plis de loto ankor. E si enn pou pran, tou pou pran. E mo la rantre trouv lamem, mo lavi kapav vinn an danze.